Halaman 161. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus samin wal isyrun fi dzamil jahr war riya. Bab nyang ke-28 dari Mukhtasar Ihya pada mencela jah milkul qulub. Definisi jah ingin menguasai hati orang lain beuproe keu geutanyoe, nyan jah. Peue nyang cocok? Terjemah. Pelopor. Ingin jadi pelopor? Meunyoe ka pelopor kan ureuëng panutan keupada geutanyoe. Galak lagée nyan lam até ureuëng beuproe keu geutanyoe, nyan jah. Geucela dalam agama. Tapi proe keudroe tanpa tagalak, nyan hana masalah. Leubeh-leubeh geutanyoe ngon gurée kan na mel até keu gurée. Gobnyan nyang hanjeuet beudicintai oleh murid, beujipanutan lé murid. Atas nama seorang guru, walaupun diteunak lé murid, tetap guru. Hanjeuet lé tanyoe meuheuet murid, masyarakat beuproe keu geutanyoe. Walaupun nyang tapeugah nyan beutôi, maka watée teuh tapeugah ata nyan meunurot geutanyoe beutôi, tagunci. Iran lagée droeneuh. Nyang lôn peugah meunurot lôn beutôi, droeneuh lagée droeneuh. Nak lheueh ngon geutanyoe bék terikat. Jadi, gadôh cinta panutan gob keu geutanyoe meunyoe lagée nyan tapeugah. Tapi meunyoe tapeugah partai, hana cara. Hana cara. Nyan hanya buat sementara. Karena na satu tujuan, partai kan sarana. Tujuan ureuëng geutanyoe beuterwakili dalam DPR. Karena meunyoe hana melalui partai kan hana jidapeuék, hana undangan, undangan jeuet. Dan pilih anggota DPR melalui partai. Lil wasail hukmul maqasid. Tujuan ureuëng tanyoe nyang muphom agama, muphom cara bernegara, beuna sinan terwakili dari rakyat. Tujuan partai wasilah. Karena nyang kana barokon meunyoe lôn kheun kon wakil rakyat, geudong-geudong wakil rakyat nyang duek hinan wakil partai. Maka partai geutanyoe geuduek ureuëng gampông, saboh meulasah padum reutôh droe geumupakat teuh nyang geupeucayakan keu waki gobnyan, lheueh nyan geuseurahkan keu partai, baru waki rakyat. Nyan pih lagée haba bunoe cit, meunyoe cocok. Lôn tukang peugah, ilôb lam ulée droen, alhamdulillah. Hana ilôb, hana masalah. Ka kheueh sabe waki partai. Meunyoe pengurus partai nyang piléh waki partai dalam gedung perwakilan rakyat, tajak ceue keudeh, gedung perwakilan partai, bukan gedung perwakilan rakyat. Nyang tapeugah barangkapeue jih inoe, i luwa ka laén lom tu. Ka kheueh jeuet nyan ilée. War riya, dan mencela riya. Lagée ka biasa ju. Riya kasad dengan ibadat kepada selain Allah. Buet ibadat tapi nyang hak droe jih ibadat kepada Allah. Na peureulée dali, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Allah menciptakan jin dan manusia meunyoe jitem seumiké, Karena nyan kon ta'lil, meunyoe ta'lil hanjeuet bak Allah. Liya'buduni kon lam ta'lil, lam lil akibah. Surah lam lil akibah, manusia nyang ka geuciptakan lé Allah, jin nyang ka geuciptakan lé Allah, meunyoe jitem teumike ujong jih, jih akan ibadat kepada Allah. Karena dari mana hendak ke mana? Pane tanyoe, pane jin geuciptakan lé Allah. Kan hak balah jasa dari geutanyoe kepada Allah ka geupeujeuet geutanyoe meulaksanakan ibadat. Hak ibadat kepada Allah ka tapeusé karena laén daripada Allah, nyan kheun ria. Ka glah lé bandua. Jah ka meu'oh makna, ria ka meu'oh makna. Ketahui olehmu bahwa sungguh keinginan memiliki hati manusia itu dicintakan dalam até. Mandum tanyoe galak ureuëng beucinta kepada geutanyoe. Ureuëng beucinta kepada geutanyoe, nyan jah. Dan ata nyan beurangkapo até galak. Beuna ureuëng nyang panutan kepada geutanyoe. Maka tidak rela dengan meninggalkannya jah kecuali siddiqun. Nabi hana payah peugah. Nyang payah peugah selain Nabi. Di bawah derajat Nabi siddiqun, di bawah nyan baru as-salihun dan aulia. Ureuëng nyang derajat gét nyan di bawah Nabi nyan ék geupinah. Cinta kepada jah. Dan karena demikian dikatakan orang terakhir barang yang keluar daripada kepala siddiqin hubbur riasah. Para siddiqin, ureuëng reutak Abu Bakar Siddiq, cinta kepemimpinan nyan dudoe terakhir iteubiet daripada até dan pikiran ureuëng nyan. Berarti bak ureuëng nyan hana lé, hana lé cinta kepada kepemimpinan. Beugét nyan dua sebagai pemimpin. Hana dipiléh lé ureuëng diyue duek nyan laén. Nama hubbur riasah na lam até geutanyoe bak posisi pemimpin nyan beugeutanyoe dua. Nyan hana gét lam pandangan agama dan para siddiqin hana lé lam até geuhnyan, nyan ka iteubiet. Meureupah keu geutanyoe mungkin miyueb-miyueb nyan. Tainginkan seorang pemimpin yang beutôi-beutôi nyan hana salah. Yang salah beugeutanyoe hinan. Dari até geutanyoe, dipiléh geutanyoe dan geutanyoe hana galak, adak jeuet bék ipiléh, nyan beutôi-beutôi. Bak tapeugah mangat. Ka lheueh tapeugah hari pun hana mangat. Bék galak. Nan mantong bék panyang that. Bék galak. Dipiléh lé ureuëng, seunang ureuëng geutanyoe duek hinan nyan laén. Ka item nyan galak hana tapi ka iyue. Galak hana tapi ka iyue. Nyang hana gét bak agama galak beugeutanyoe hinan. Teukeudi dipiléh lé ureuëng, ditunyok geutanyoe beutaduek hinan, asai sanggob hana masalah. Beungkleh-beungkleh. Dan nyatalah tujuan daripada demikian pembicaraan dilikot dengan beberapa pasal. Ceh, padub-padub boh pasal bicara tentang tercelanya ria dan ingin memiliki hati manusia. Ketahui olehmu bahwa sungguh asal jah. Watée lam kitab geukheun lagée nyan makna lughat. Asal jah, makna lughat daripada kata-kata jah, huwan tisarus sit, berkembang sebutan nyang gét. Rata sagoe ipeugah keu geutanyoe nyang gét-gét. Nyan makna lughat daripada jah. Dan dianya intisyar sit madhmum. Hana gét dalam pandangan agama, meunyoe geutanyoe rata sagoe ka ipeugah lé ureuëng göt. Illa liman syahharahullah ta'ala li nasyri dinihi, kecuali hana teucela dipeugah göt bagi sidroe ureuëng nyang ka geumasyhur akannya lé Allah Ta'ala untuk mengembangkan agama. Ipeugah göt demi nak lagot, tapidato, tabeuet khutubah, taseumeubeuet, ipeugah-peugah göt geutanyoe lé ureuëng. Nyan meunyoe keunan di teumpat Allah ka geupeumasyhur nak jeuet beukeumbang agama, nyan hana lé teucela. Meunyoe di bidang-bidang laén nyang hana meusangkot ngon agama, mazmum. Jarang that bak tameulukis, bak tameuukir. Rata sagoe peugah, nyan teucela. Karena diék lam até geutanyoe eunteuk saboh sifeuet nyang teucela, yaitu bangga. Kheun Anas, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meumada sidroe ureuëng daripada keujahatan, keucuali ureuëng nyang geupeulihara akannya ureuëng lé Allah Ta'ala, bahwa diisyarah lé manusia keupadanya ureuëng deungon mandum aneuëk jaroe teuntang agama dan dunia. Ipujoe geutanyoe, rot agama itunyok ngon mandum aneuëk jaroe keu ngon sinyeuk. Karena meunyoe sineuk, sineuk bunoe padub neuk keudroe, karena ureuëng peugah meunan. Nyoe kon meunoe itunyok. Hayeue that. Hayeue that gobnyan. Bidang dunia pih hayeue, bidang agama pih hayeue. Tapi bak geutanyoe hana meurasa, nyang meunoe cit barô meurasa. Cuma i Malaya ka meubalek, meunyoe meunoe nyoe ancaman, meunoe. Tapi hék di tanyoe, teungku langkah, teungku langkah ngon nyoe. Bagaimana kan? Teungku langkah. Nyoe ka geutuléh lam kitab lagée nyan, ka lagée nyan. Nyang maksud, ubena aneuëk jaroe itunyok mandum keu geutanyoe, karena di bidang agama pih göt dan bidang donya pih göt. Nyan ingat, ka seb ngon nyan keujahatan. Karena akibat daripada dipujoe teuntang agama dan dunia, ibeudôh peunyakét bangga. Kheun Ali radhiyallahu an, "Tabadzal wala tasytahir wala tarfa' syakhsaka likai tudzkaru wa tu'lam." Merendah diri olehmu dan jangan kamu masyhur. Geutanyoe beuna sifeuet tabadzul, meureundah, hana galak keu masyhur, teusohor ataupun jadi pelopor. Dan jangan kamu angkat syakhs kamu, bék tapeudeuh-deuh droe bak ureuëng supaya diingat dan dituri. Peue kheun penampilan, penampilan, sering tampil, tujuan untuk ituri dan diingat lé ureuëng keu geutanyoe. Waktum, sembunyi olehmu. Wasmit, diam, taslam. Tasöm droe, taiem, seulamat. Karena meunyoe tamarit, nyan hati-hati. Ka roh tapeugah keu gob bunoe lagée bunoe keunan. Hi, ikupru deuh. Peulom dinoe karena sosmed, melalui sosial media. Nyoe nyang gét, waktum wasmit, diam dan sembunyi, taslam, selamat. Tasurrul abrar, meunyoe ureuëng nyang le keubaikan geumbira meunyoe lagée nyan. Wa taghidul fujjar, marah orang fasik. Orang-orang fasik, orang yang le berbuat dosa, hana ingin gobnyan geusöm droe dan diam. Kheun Ibrahim bin Adham, nyan aulia, meunyoe tabeuet kitab tasawuf, perkataan aulia pun jeuet keu dalil. Ma sadaqallah man ahabba syahrah. Tidak membenar ia akan Allah, tidak membenar akan Allah orang yang cinta masyhur. Ureuëng nyang galak beuteusohor, beulithée lé ureuëng, hayeue that gobnyan, nyan hana benar terhadap Allah. Karena ata nyang geularang, gobnyan geugalak. Dan geukalon lé Talhah, sahabat Nabi, saboh kaum berjalan mereka itu besertanya, iseutôt. Talhah, sahabat Nabi, mungkin guru, ureuëng além, ho nyang geujak, na ureuëng seutôt likot. Faqala, "Dzubabun tama'a wa firasyun nar." Geukheun keu ureuëng nyang jak bak gobnyan lalat teumeu'a. Hana galak geuh, lalat. Geukira ureuëng seutôt gobnyan lalat. Lalat teumeu'a, biasa jih meunyoe lalat, ho teumeu'a, bak purée, kan? Bak purée, bak luka, kan hinan meu'en lalat. Nan nak bék gadôh, galak gobnyan keu ureuëng seutôt. Wa firasy nar, tika daripada api. Ya, tetapi yoh, na ureuëng seutôt likot, geuanggap nyan tika daripada neraka, mediin, tikar mediin neraka. Nyan kata-kata nyan untuk bék seunang até dan dengan na ureuëng seutôt. Geutanyoe galak kan? Tapi meunyoe tajak bak khauri na ureuëng seutôt, musibah ureuëng rumoh khauri. Tapi ka jeuet keu adat, meunyoe teungku diundang, teuntée na ureuëng likot. Na ureuëng nyang geuba, na ureuëng nyang bak rot geuseutôt, geuduek cit toe rumoh rot teungku, asai teubiet teungku jak bak khauri seutôt ju. Bangai-bangai droe. Tapi ingat, jak bak khanduri tanpa undangan, tupée kheun lam kitab. Tufailun, peugét droe keu aneuëk miet. Biasa nyang geuba-ba lé ureuëng syik kan aneuëk-aneuëk miet. Nyoe tanyoe hana undangan, taseutôt ureuëng rayeuk pih, tufailun kheun. Mangat takheun laju tupée, kanak-kanak kecil. Kheun Sulaiman bin Hanzalah, teungoh kamoe duek di geuniréng Ubay bin Ka'ab, nyang kamoe berjalan di belakangnya Ubay. Tiba-tiba melihat akannya Ubay na ureuëng seutôt ilikot geusinut deungon sinut. Saidina Umar ho-ho geujak na beulumoe sajan geuh. Ureuëng-ureuëng nyang hana beureh geusinut laju. Nyoe ureuëng nyang diseutôt keunong sinut, kon ureuëng seutôt. Karena dalam anggapan Umar, nyan ureuëng nyang ka na soe seutôt dilikot, nyan cinta kepada syahrah. Ubat jih beulumoe. Sinut Saidina Umar. Maka berkata ia, "Perhatikan, hai Amirul Mukminin, apa yang kau kerjakan." Na ureuëng tegur, "Nyan peue ka neujak seupôt Ubay bin Ka'ab?" Geujaweueb lé Umar, "Inna hadza dzillatun littabi' wa fitnatun lil matbu'." Bahwa sungguh ini, ho nyang tajak na ureuëng seutôt ilikot, keuhinaan bagi ureuëng seutôt. Tupée bunoe. Meunyoe geuba bak khauri kan, jeuet keu tupée, hina ureuëng seutôt dan fitnah bagi ureuëng nyang diseutôtkan. Ureuëng nyang diseutôt lé gob fitnah, peue makna fitnah? Ibeudôh peunyakét mong. Kalon kée, ho nyang geujak na ureuëng likot. Ha, ka hana gét lé laju. Diseutôt hana masalah, nyoe bék salah lom. Até matbu' bék na meuikat ngon tabi', iseutôt, seutôt, hana seutôt ka keutan. Mahan atau peutimang lagée lôn, miseue lôn ka lumoh inoe. Na ureuëng likot, na ureuëng nyang peusok silop. Padahai hana ingin nyan, meujan-jan lôn cukée keudroe silop. Jeuet lôn sôk mantong, tapi ureuëng bak mita phala kan. Peusok silop mita phala, imat. Mat meunyoe ureuëng mantong ék geujak, bék mat. Nan neukalon Abu Kuta, watée mat lé ureuëng, meugeujak han jeuet lé. Ilôn han lôn bi mat, mantong jeuet lôn jak, tapi meunyoe ka hana jeuet lôn jak lé, terserah. Meunyoe imat ban 12, ka imat Abu, lé, han jeuet meugeue langkah. Meunyoe mat, mat mandum maju. Beuet ban saboh. Meunyoe jeuet geujak, bék tamat bak jaroe. Tamat aneuk jaroe mantong sineuk, bék rubah hana tungkat. Ha, tong peugah ka lagée nyan. Nyoe nyang tabeuet até. Bak galak beuna ureuëng seutôt ho nyang tajak. Saidina Umar geusinut ureuëng nyang diseutôt, kon ureuëng seutôt. Oh, jitanyong lé ureuëng, Peue neupeulaku ka, ka na poh ureuëng seutôt lé gob, Adam deh keu ureuëng seutôt neupoh, geupeugah teuk ngon bandua han jikeubuet. Nyang seutôt hina, nyang diseutôt fitnah. Fitnah nyang keuh ibeudôh peunyakét peue, teukabô, bangga karena ramé ureuëng likot. Dan dari Hasan berkata, Hasan, keluar Ibnu Mas'ud pada satu hari dari rumahnya. Maka diseutôt akannya oleh manusia. Hai sidroe ulama, Ibnu Mas'ud. Oh, geujak, ka ramé ureuëng likot. Berpaling ia Ibnu Mas'ud kepada mereka itu manusia, maka berkata ia, "Alama tattabi'uni?" Nyan ma beuh. Bék alamon. Alamon bendera anteuk. Ala ma, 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 ma jameun wateuh. Kana hai iduek aléh wateuh, hék ijuntée uyueb. Ngapain? Nyan terjemah modern bacut na. Ngapain kamu ikut akan aku? Peue ka seutôt lôn keunoe? Ya, nyang pertanda seorang sahabat misal Ibnu Mas'ud tidak merasa senang dengan ramé ureuëng seutôt i likot. Itanyoe keunan pedoman. I seutôt bah i seutôt keudeh. Até nyang keumbali lom keudeh. Ha? Meunyoe nyang namanya tasawuf, até. Kon hanjeuet. I seutôt ureuëng sidroe ulama model Ibnu Mas'ud pakon han i seutôt. Karena enteuk watée geupiôh barangkapat ureuëng nyan beuet. Lagée jameun almarhum Teungku Abi, óh geujak bak rumoh ureuëng maté, kitab geumé. Trok keudeh geuduek aju bak balée geubaca aju kitab. Ureuëng nyang ingin beuet jak deungoe. Ha, keupeue ramé that teuma nyang peureulée ureuëng padum droe sagai deh, bak seumanoe, bak peugöt korona, bak peurniak kafan. Ha, wét-wét mantong inan. Ka keuh meunyoe hana lagée nyan, cari ngon maséng-maséng. Mugée limoe peusapat sabe droe. Peugah yuem leumo kai ék. Pulom. Pawang keut, meusapat sabe droe. Nyan, nyan teungku pih, meusapat sabe droe. Meuupat keu teungku laén na. Karena hana soe panutan, hana ureuëng. Inoe, meunyoe hana kitab, tapeugah bah agama, kan jeuet tapeugah meupadum krek nyang jeuet keu peutunyok. Hana ureuëng tem Nabi. Fa wallahi law ta'lamuna ma ughliqa alaihi bi abi ma mattaba'ani ahadum minkum. Demi Allah, kheun Ibnu Mas'ud, watée geutanyong keupeue ka ikot lôn, jikalau kamu ketahui, hai mereka itu, barang yang dikuncikan di ateuehnya barang akan pintoe lôn, sungguh tidak engkau ikut, tidak mengikut seorang pun daripada kamu. Tutup pintoe. Ibnu Mas'ud deungon na ureuëng seutôt bunoe, na pintoe nyang tutup bagi gobnyan, yaitu ikhlas dan sebagainya. Geukheun bak ureuëng seutôt gobnyan, "Meunyoe ka teupeue na pintoe lôn nyang ka keutôb lé Allah gara-gara kah seutôt, sungguh han ka seutôt lôn lé." Jadi, na sisi nyang hana gét apabila geutanyoe ka diseutôt lé ureuëng laén. Kheun Hasan, bahwa sungguh kréh kroh silop dilikot ureuëng agam sedikit tetap besertanya oleh hati ureuëng nyang ulok-ulok. Rijal hinoe ureuëng tokoh. Sidroe ureuëng tokoh, ureuëng likot hana ramé, sidroe sagai. Miseue silop watée geujak, nyan ureuëng ulok-ulok akan han diseutôt meunyoe cara lagée nyan. Ureuëng ulok-ulok biasa ikalon ilée ramé ureuëng seutôt baru ijak. Tapi meunyoe hana, hanya sidroe, su silop mantong, nyan han ditem ikot até meunyoe ureuëng na sifeuet ulok-ulok.